Jod, Abah ada. Abah. Abah. Ada. Jod, mana Abah? Katanya ada. Emang lu nanya apaan? Abah. Abah emang ada. Ah, lu Jod. Pujuk buneng si Bojot nih kerjaannya. Lesya, beliin gua sampo. Emang punya sampo? Coba cariin di situ. Kagak ada. Ya udah beliin dulu. Duitnya mana? Pakai duit lu dulu. Ah, ujung-ujungnya duit gua lagi. Lihat tuh, Mah. Kakinya si Bojot kotor banget tuh, Mah. Balik-balik, Mah. Bujuk dah, nih bocah. Mengajar banget ya. Gua habis ngepel juga ya. Jot! Pelin Jot, tar Jot. Itu Bojot mana? Ada lu lagi mandi. Terus dari mana ini? Mau beli sampo. Ini biar gua aja yang beli dah. Ini dah nih. Jot, lu denger gak tadi gua ngomong? Apaan? Pelin ntar lu ya. Wah, mampus lu Jot lu, rasain lu, gua kerjain lu. Ngapain lu? Cari si Bojot, ngasih samponya. Oh, ada di belakang. Apaan? Oh iya, sampo lantas aja. Kok perasaan gue nggak enak nih? Bujuk, buset. Goyang. Lu ngapa, Jot? Gua ngapa? Gila lu ya? Lu nggak ngaco dah? Ngapa sih lu? Ngapang? Lu lihat dah. Hah? Lu lihat. Lu ngapa Buset. lagi lu datang-datang lu? Lu sakit, Jot ya? Lu ngapa sih? Lu sakit ini panas badan lu kayak ini. Idih, yalah. Woi. Lu pada berisik amat depan rumah gua. Ih, bocah sakit. Ih, lu ngapa itu? Aduh, beres banget lu. Lu mau jadi jenglot? Lu ngapa? Sama gua buset, aku bingung ini. Ini suruh ngaca nih anak nih. Ngaca, suruh ngaca. Ngaca, gua lu udah ngaca enggak? Ada gua ambil. Ambil. Ngaca aja deh mendingan. Buset deh, itu bocah ngapa lagi satu? Pakai tengkurap itu di depan gitu. Lu lagi, Pin. Lu ngapa sih, Pin? Lu ngapa jatuh, goblok? Buset, siapa yang dorong gue ini? Lu ngapa ngatain gue, Jot? Muka lu aja kayak gundruwo. Udah. Lu ngapa tadi? Buset deh. Buset deh. Buset deh. Wah, dia mah ribut mulu ini. Ah, udah lah, tinggal aja, tinggal. Berantem mulu, biarin aja udah. Buset, anjing banget gue, Jot. Muka gue. Aduh. Mana gue ini? Pujuk gua tunggu dari tadi lu. Gua di sini. Tadi ngepel dulu. Jot, bangun Jot. Beliin mama cabai sana. Ngapain sih, Mah? Pasar sono, beli mama cabe. Cabe mama habis dapur. Kalau tidur juga. Duh, enak banget nih ngopi pagi-pagi. Duh, rokok lagi nih. Belum kali gue ya. Gue, Pin, anterin gue yuk. Ayo, Lut, mana? Baik, kita aja anterin gue. Oh, gue yang bawa? Ya kan gue minta anterin lu. Buset. Sono, pegang HP gue. Ya. Cepet buru. Kan. Set, kopi tuh. Kopi siapa ya? Ini apa sih, Jod? Berak gua. Lu ya. Oh. Ya, apa lu? Lu makasih ya. Gua yang makasih. Iya, lupa gua. Ya, lu. Om, kopi gua hilang begini. Apaan sih, Pin? Hilang apaan? Ya itu kopi. Kopi gua habis. Ya, gua nggak tahu. Dari tadi kan cuma lu doang duduk di sini. Gua baru duduk, Pin. Dah. Duduk. Gua kopi baru bikin masih banyak segini tinggal habis. Gua nggak tahu. Udah lu jujur aja sama gua, siapa yang habisin ini? Jujur aja sama gua mah. Maksa banget dah lu, orang gua gak minum juga. Gua nggak tahu. Ah, panggil Bang Mika ke rumah. Aduh, gua pikir dah, gua nggak tahu siapa yang minum kopinya. Aduh. Aduh, siapa lagi nih minum kopi gua? Ah, gua ada ide nih. Terus juga nih ide. Ah, rasain nih, gua kerjain yang minum kopi gua nih. Celeng-celeng. Tahu gue ini siapa yang kopi gue ini. Wih, ada kopi nih. Heh, ngapain lu? Kagak, gua cuma ngecek doang. Minum kopi gua dia? Kagak, orang gua ngecek doang. Bohong lu. Beneran gua ngecek doang, itu masih utuh. Tadi pagi lu minum kopi gua kan? Lu dua aja lu. Biasanya lu nih biang kerok lu, biasanya lu. Lu suzon aja sama gua. Lu biasanya lu tukang ngerjain gua, biasanya lu gua masalah sama orang lagi nih. Sial dah kawan nih. Ini kopi apa air laut ini? Buset dah. Woi, parah bener nih. Di jalan. Buset, si Rama, rokok gua tinggal 2 batang disisain. Buset, rokok gua sebungkus tinggal 2 batang ini. Siapa tahu kan siapa pelakunya? Siapa? Oh, lu lihat no, lu lihat no. Kepala gua, kenapa kepala gua apa lu gituin? Kok lu gampang Sialan lu, Pin. Gara-gara lu gua jadi diikat nih, Pin. Lu juga sih, Jod. Kopi gua pakai lu habisin. Lah, apaan? Gua kan cuman minta. Minta lu habisin, Jod. Jod, bantuin gua, Jod. Buset, Jod, bantuin gua, Jod. Maaf, Jod, maaf, Jod. Gua amat gua bantuin lu ini gara-gara lu nih semuanya nih. Buka sendiri lu. Aduh, Jod, tolongin gue, Jod. Aduh. Ini gara-gara lu juga sih. Gara-gara lu semuanya. Kopi gua nggak perlu habisin. Kan gua cuma minta. Itu bukan minta, Jod. Itu lu kopi gua, lu minum tapi lu habisin. Itu namanya nyolong. Tapi kan tadi udah gua balikin. Lu malah nyiram ke gua. Itu gua ngasihnya kopi, lu ngasihnya air begitu. Wah, lu. Udah gua balikin tadi. Oh, ini gara-gara lu nih gua nyampe diiket-iket begini nih. Udah, Jod, gua pusing, Jod, gua pusing, Jod. Emang lu. Udah. Jod, lu ngapa, Jod? Jod, lu mau apa, Jod? Udah matang, gue tinggal pulang.